Ya herkes de böyle tokalaştık biraz. Baba yiğitlerin yerine böyle şey oldu. Bir ayrımımız yok yani biliyorsun. Ben başlarım. Evet, nezir abi. Lan millet böyle ne yapıyorsun bizi ya? Oraya hocalarımız olsun. Oraya yok. Lan ben olsun. Abi en azından bayılar dibine oturdum. Lan fotoğraf çekebiliyor musun? Ne yapıyor? Her gün çek fotoğraf çek. Hükmî şehadet mertebesiyle Cenab-ı Hakk'a vuslat eyleyen 24 Ocak günü saat 20.55'te Elazığ Malatya depremiyle kaybetmiş olduğumuz aziz şühedamızın ruhları için tertip edilen bu programa hemşerilerimiz olarak cümleniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cenab-ı Hak Teala cümle geçmişlerimize rahmetiyle, mağfiretiyle muamele eylesin. Hastane köşelerinde şifa bekleyen yaralılarımıza da Cenab-ı Hak Teala Şafi ismiyle tecelli eyleyip acil şifaları ihsan eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El-Fatiha. Euzu billahi. بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم قوماً ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالاً فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنتم
بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فضرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. للشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم و
وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين فإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر الله أكبر لا أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين
يا إله العالمين ويا خير الناصرين ويا خير الفاتحين. Şu anda huzuruna geldik, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, bizleri yüce hatırından boş çevirme ya Rabbi. Yüzlerimizin karasına bakma, bizleri affinle muamele eyle ya Rabbi. Şuradan dağılmadan cümlemizin cümle günahlarını affedip bizleri mağfuri zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Ya İlahe'l Alemin, okunmuş olan Yasin-i Şerif'i, Süveri Kur'an'ın geleni, tekbirat-ı, tehlilat-ı, kusuriyle, huzur-i ilahiyende makbul eyle. Hasbunallahu ve'l mes'ubat evvelen ve bizzat hacı-i kainat kuresay mevcudat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif ve temiz ruhu saadetlerine hediye ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. Bunlar Hasbunallahu ve'l mes'ubat-ı Hazreti Adem sallallahu peygamberimize kadar gelip geçen bu ikisi ve bunun arasında ne kadar peygamberani idvam ve Resul-i Kiram aleyhissalatu vesselam Efendimiz var ise onların da ruhlarını ayrı ayrı ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. Onlar hasûl-i cümesûbât ashâb-ı güzîn, ensâr, muhâdîn, tâbi'in, tebev-ü tâbi'in, ulemâ-i âmilîn, sulahâ-i şâhidîn, hufâ, sullâb, hamile-i Kur'an olan Üstad-ı Fahim'in oranları ayrı ayrı ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. Ya İlahe'l âlemîn, hususiyle şu anda huzurunda toplaşıp alâş-ı fâmin yetiş bu cemaatinde bir cümle geçmişten irvâhine hediye ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. Ya İlahe'l âlemîn, bu cemiyetin burada toplanmasına vesile olan 24 Ocak günü Elazığ Malatya depreminde vefat eden, şehit olan, Van'da çığ düşmesi neticesinde şehadet mertebesine ulaşan jandarmalarımızdan, koruyucularımızdan ve vatandaşlarımızdan her ne kadar şehadet şerbetiyle senin huzuruna toplaşan var ise ondan da ruhlarına hediye ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. Hususiyle Suriye'de barış harekatında İdlib'de şehit olan şehadetlerin de ruhlarına ayrı ayrı ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. Ya İlahe'l Alemin, geçen hafta uçak kazasında ağımızdan kayırılan vatandaşlarımızın aziz ervahına da hediye ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. Ya İlahe'l Alemin, bu vatanı bizlere emanet eden Çanakkale'de, Dumlupınar'da bir cümle cephelerde şehadet şerbetine ulaşan şehitlerimizin, şühedalarımızın da aziz ervahına hediye ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. Ya İlahe'l Alemin, hastane köşelerinde bu musibetler neticesinde ve bir cümle hastalıktan muzdarip olan vatandaşlarımıza acilen şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya İlahe'l Alemin, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden neyi istemişse istiyoruz, ihsan eyle, ikram eyle. Senden neye sığınmışsa sığınıyoruz, hıfzı amanında eyle ya Rabbi. Ya İlahe'l Alemin, milletimizi, memleketimizi, devletimizi daima payidar eyle ya Rabbi. Ya İlahe'l Alemin, bir cümle vatandaşlarımızın dertlerine deva, borçlarına eda, hastalıklarına acilen şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Yapmış olduğumuz duayı azani fetekabbelehâ rabbuhâ bi kabûlin hasenin ayeti kelimesini sınırına mazhar eyle, kabul eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين وسلام على جميع الأنبياء والمرسلين وسلامة على الحاضرين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Hoş bulduk efendim. Hayır. Hayırlı akşamlar. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, değerli Belediye Başkan Yardımcılarım, değerli dernek başkanlarım, değerli mahalle başkanlarım ve siz değerli hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Biliyorsunuz bugün 5 tane şehidimiz var, 5 tane yaralımız var. Cenab-ı Allah Türk milletinin başını sağ etsin. Onların orada şehit olması bizim yüreklerimizi burkuyor. Burada okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'de onların ruhlarına şad olsun. Biliyorsunuz hemşerilerimiz
Elazığ'da bir depremimiz oldu. Oradaki vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin de Cenab-ı Allah ruhlarını şahit etsin. Ve geride kalanlara da Allah yardımcıları olsun. Devletimiz gerçekten çok güçlü. İçişleri Bakanımız olsun, Çevre Bakanımız olsun, diğer bakanlarımız olsun. Orada elde gelen her şeyi yaptılar. Devlet Elazığ'da var, 83 il Elazığ'da var. O yüzden iyi ki Elazığlıyız diyoruz, iyi ki Türk milleti birlik ve beraberliği içinde. O yüzden gerçekten bu ülkede, bu bayrak altında, bu ezan altında yaşamaktan mutluluk duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Bu ülke hepimizin, bu gemi hepimizin. Gemi batarsak hepimiz batarız. Çocuğu, bocuğu hiçbir tane kalmaz. O yüzden Cenab-ı Allah yardımcımız olsun. Sözlerimi fazla uzatmayacağım. Bu geceyi organize eden ve Kur'an-ı Mevlüt'ü okutan ve sizleri bir araya getiren Başkan Vekilim Rıdvan ve Meclis Üyem Rıdvan Çakar'a huzurunda çok teşekkür ediyorum ve bir alkış istiyorum. Çünkü birlik beraberlik önemlidir arkadaşlar, değerli hemşehrilerim. Birlik beraberlik olmadan hiçbir yere varılmaz, hiçbir yere gidemeyiz. Sizde de güç alıyoruz, sizde güç aldık sürece size hizmet ediyoruz. Biz sizin hizmetkarınızız. Siz ne derseniz o olur. Allah'ın izniyle Zeytinburnu'ndan elimizde gelen her şeyi yapıyoruz. Daha da yapacağız. İleride gençlerle öleceğiz. O yüzden ben sözü uzatmadan Sayın Meclis Üyem Rıdvan Çakar'a sözü veriyorum. Sayın İlçe Başkanı, Sayın Belediye Başkanı, Sayın Kaymakamı, Belediye Başkan Yardımcıları, değerli basın mensubu, değerli çok kıymetli hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün İdlib'de şehit olan askerlerimiz için, Van'da şehit olan kardeşlerimiz için, Elazığ depreminde hayatını kaybeden hemşehrilerimiz için, dua için toplandık. Hepinizden Allah razı olsun, teşvik ettiniz. Ben fazla sözü uzatmayacağım. Deprem gecesi, aynı akşamı 20 dakika geçmedi. Belediye başkanımız, kaymakamımız aynı dakika aradı. Elazığ için hazırız. Ne 24 saat her konuda maddi manevi yanınızdayız dedi. Huzurunuzda önce onlara teşekkür ediyorum. Sizin adınıza, şahsım adına teşekkür ediyorum. Hoş gelmişler diyorum. Ben sözü fazla uzatmıyorum. Başkan size bir sandık olursa sadece. İlçe başkanıma sözü veriyorum. Teşekkür ederim. Değerli kaymakamım, belediye başkanım, belediye başkan yardımcılarım, meclis üyelerim, devlet başkanlarım, Elazığ ve hemşehrilerim, değerli basın mensubu arkadaşlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tabii son 15 günde Türkiye'de gerek Elazığ'da deprem meselesi, gerek Van'daki çığ meselesi, aynı zamanda Sabiha Gökçen'deki bir uçak kazası neticesindeki hemşehrilerimiz ve bugün de İdlib'de orada güvenli bir bölgenin oluşması, Suriyeli kardeşlerimizin refah içerisinde, huzur içerisinde yaşayabilmeleri için oluşturulacak güvenli bölge için görev yapan askerlerimize karşı rejimin düzenlediği saldırı neticesinde 5 kahraman askerimizi şehit verdi. Hepsine Mevlam'dan rahmet diliyorum. Özellikle Elazığ'da devletimiz gerek 3 bakanıyla haftalar dur orada. Oradaki yaraların bir an önce sarılması için ellerinden gelen tüm gayreti, devletin tüm üniteleriyle, tüm bakanlıkları, müdürlükleriyle orada o acıların, o yaraların bir an önce sarılması için çaba sarf ediyor. Bu vesileyle mevlidimizin Mevlam tarafından kabul edilmesini niyaz ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Çok değerli kaymakamım, değerli ilçe başkanım, meclis arkadaşım, değerli başkanlarımız, değerli başkanımız, değerli hemşehrilerim, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Ben de önce elbette Elazığ depreminde hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
hastanede tedavi görenlere acil şifalar diliyorum. Daha sonra benden önce de söylendiği gibi Van Bahçesaray'da büyük bir kısmı kurtarma işiyle uğraşırken hayatını kaybeden şehitlerimize ve bugün acı haberlerini aldığımızı İdlib'deki şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Allah milletimizi, memleketimizi her türlü kazadan, beladan, afetten korusun. Bu akşam dolayısıyla çok anlamlı bir akşamda bir araya geldik. Biraz Elazığ için hareket etmiş olduk ama bizi bir araya getiren Allah'a sonsuz şükürler olsun. Hocamıza da ağzına sağlık. Allah dualarını kabul etsin. Elazığ depremi olduğunda biraz önce meclis üyemiz Rıdvan kardeşim söyledi. İlk aklımıza gelen doğal olarak en yakınımızdaki hemşehrimiz, temsilcimiz aslında. Önce Rıdvan Bey'i aradım, sonra Nazır Başkanı aradım. O gece bize arama kurtarma için hazırlık emri verildi. 12.30'du zannediyorum. Hızla toparlanırken bir yarım saat sonra gerek olmadığı haberi geldi tekrar. Teyakkuzda olduğumuzu AFAD'a, İstanbul Valiliğimize ilettik ve bekliyorduk. Ama ondan sonra hepinizin bildiği gibi oraya yakın bölgeler, başta Elazığ olmak üzere devletin bütün kurumları, birimleri çok kısa bir süre içerisinde Elazığ'a hareket ettiler ve meseleye el koydular. O gün bugün İçişleri Bakanımız ve Çevre Şehircilik Bakanımız hala oradalar. Allah milletimizi korusun. Biz bir taraftan da Elazığ'a ne yapabiliriz diye hep düşünüyorduk. Çünkü burada gerçekten buradaki hemşehrilerimizin %90'ı Sivrice'li. Bunun biraz da ezikliği içindeydik. Bir taraftan devletin ilgili birimlerle koordinasyon içinde olmaya çalışırken bir taraftan da bekliyorduk. Cumartesi günü İstanbul Valiliğimizden bir talep geldi. Tanımlanmış adetleri, kiloları tanımlanmış bir kumanya talebi geldi. Çünkü ben valiliğe gönüllü olduğumu, hazır olduğumuzu söylemiştim. Cumartesi günü söylendi. Bugün 2 saat önce Elazığ'a gönderdik. İlk yardım erzak yardımı Zeytin Burnulu hemşehrilerimizin adına yola çıktı. İnşallah en kısa sürede Elazığ'a ulaşacak. Bir taraftan da bizim 27 Ocak Pazartesi günü Çevre Şehircilik Bakanımızla Tesis Mahallesi kentsel dönüşümünü konuşmak üzere randevumuz vardı. Deprem dolayısıyla iptal oldu. Onun da randevusunu yarın Elazığ'a verdi yine Çevre ve Şehircilik Bakanımız. İnşallah yarın meclis üyemizle birlikte, bizim bürokrat arkadaşlarımla birlikte yarın sabah Rıdvan Bey'le birlikte 7.25'te Elazığ yolcusuyuz. Orada bu vesileyle hem tesis kentsel dönüşümünü konuşacağız hem de orada taziye ziyaretlerinde bulunma imkanımız olacak. Depremin hasarlarını yerinde görme imkanımız olacak. Bizim açımızdan da önemli tecrübe. O da bizim içimizde bir yükteydi. Bu vesileyle Elazığ ve Malatya'daki depremi yerinden görme imkanımız olacak. Deprem bir taraftan da elbette her bir deprem hepimizin burayla ilgili hazırlık yapmasını gerektiriyor. Ben bu güzel, güzide toplantıda o detaylara gelecek değilim. Zaten her hafta kahvelerimizde, Zeytinburnu hemşehrilerimizle yaptıklarımızı, yapacaklarımızı konuşuyoruz. Ben tekrar bu güzel gecenin organize edilmesine geçen başta dernek başkanımız olmak üzere, dernek başkan yardımcımız ve belediye meclis üyemiz Van Çakar'a çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun. Evet, Sayın Başkan, Sayın İlçe Başkanımız, Belediye Meclis Üyelerimiz, Belediye Başkan Yardımcılarımız, STK'larımız, ev sahibi, Nezir Ağabeyimiz, Rıdvan Ağabeyimiz ve değerli hemşehrilerimiz, hepinizi ben de saygıyla, muhabbetle, biraz da hüzünle selamlıyorum. Öncelikle okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i, duaları Rabbim indilalinde kabul eylesin. Tabi toplanma gerekçemiz, Elazığ'da olan depremde kaybettiğimiz kardeşlerimizi anmak, onlara mekanları cennet olsun noktasında Rabbimizden rahmet dilemek adına bir aradayız. Tabii benden önceki konuşmacı kardeşlerim de belirtti, acı bir değil.
bir tarafta Elazığ ve Malatya depremi, bir tarafta Van'daki çığ felaketi, bir tarafta uçak kazası, bir tarafta Misaki Milli'de gök kubbede bal irak dalgalansın, ezan susmasın diye vermiş olduğumuz şehitlerimiz var. Ama her birimiz inançlıyız ve biz de malumunuz diyor ya, burada daha büyük fazla düşündüğünüz zaman bu milletin büyüklüğünü, bu milletin sancaktarlığını ortaya koyuyor. Müslüman 40 gün kendisine illet, zillet veya kıllet gelmediği zaman düşünsün diyor. Rabb'i unuttu mu diye. Rabbimizin bu milleti sınadığını görüyoruz. Ben öncelikle depremde hayatını kaybeden kardeşlerimizin yakınlarına sabırlar diliyorum. Biliyoruz ki onların her biri şehittir. Depremle beraber şehadete ermişlerdir. Ama benden önce belediye başkanım belirtti. O gün itibariyle bizler ulaşmaya çalıştık buradaki kardeşlerimize. Nezir abi olsun, Rıdvan abi olsun ama devlet eski devlet değil. Devlet büyük bir devlet. Ben o gün itibariyle havalimanında nöbetçi mülki amirliğim vardı. Hakikaten devletin içinde yetişmiş, devletin mülki idare amirliği yapmış bir insan olarak devletimizin operasyonel gücünün bu kadar yüksek olduğunu havalimanında müşahede ettik. Uçakların biri indi, biri kalktı. Belki biz Rıdvan abiyi, Nezir abiyi aramazdan önce de bakanımız, çevre bakanımızla beraber İçişleri Bakanımız ve Sağlık Bakanımız havadaydı, Elazığ'a doğru yol alıyor. Bu devletin büyüklüğünü gösteriyor. İnşallah daha da güçlü hale gelecek. Birileri eteğinden tutup indirmeye çalıştıkça A, B, C örgütleri ben anmayacağım. Ama bu millet kendi öz değerlerine sahip çıktığı, öz evlatları tarafından yönetildiği müddetçe daha da güçlü hale gelecektir. Biz ona inanıyoruz. Hele ki mevzu bahis Elazığ'ysa, Malatya'ysa, biraz önce Rıdvan Başkan'ın bahsetti, Elazığ demek dedi, inşaatçı tabiriyle konuştu, inşaatçı kendisi, C45 beton etkisi vardır dedi. Biz milli manevi değerler noktasında Elazığ'ımızın her zaman lokomotif olduğunu gördük, görüyoruz ve müşahede ediyoruz, örnek alıyoruz kendimize. Diğer taraftan İdlib'de şehitlerimiz var. Arkadaşlar, bu memlekette Türkiye Cumhuriyeti'nin ileride biraz önce duada da belirttiğim üzere payidar olabilmesi için bu Afrika'dan da geçiyor, Orta Doğu'dan da geçiyor, Çin'den de geçiyor, Avrupa'dan da geçiyor, her yerden geçiyor. Biz her yerde var olacağız, her yerde söz sahibi olacağız ki sancaklar millet kimliğini kaybetmeyelim. İnşallah bu noktada kayıplarımız var, onu görüyoruz. Şehadet bizim için her birimizin ideali, her birimizin ermek istediği nokta. Gönül ister ki bir tane Mehmetçiğimizin tüyüne zarar gelmesin. Ama büyük devlet olmanın gereği olarak orada şehadet şerbetine eren kardeşlerimiz var. Onlara da Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Ailelerine sabrı cemiller niyaz ediyoruz inşallah. Ben bu geceyi düzenlediklerinden dolayı Rıdvan Başkanıma, Nezir Başkanıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Hocalarımızın da ağzına sağlık. Ve yine belediye başkanımız belirtti. Allah var etsin. Onun önderliğinde burada bir organizasyon yapıldı. Hakikaten Elazığ'a doğru bir yardım elimiz uzanıyor. Sadece belediyemiz değil, Elazığ dernekleri dışında tüm derneklerimiz aşağı yukarı arkadaşlar bizi aramıştır. Kaymakam Bey, biz Zeytinburnu olarak ne yapacağız diye. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hakikaten bütün donanıma sahip zengin bir devletimiz var. O noktada bize denildi ki AFAD'dan, İhtiyacı olursa biz size döneceğiz. Sakın ha. Bir dönüş yapmayın. Herhangi bir şey talep etmiyoruz diye. Ben inanıyorum ki bu talep edilen şeyler de şu yerelde geri planda kalan Elazığ dışındaki insanlarımızın yardım ettik noktasında gönüllerini almak adına talep edilen şeyler. Yoksa yoktan değil. Onu herkes bilsin. Ben katkı koyan herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. İnşallah ölenlerimize tekrar rahmet diliyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.